السلام عليكم. اليوم حبيت برك نوريكم لا فاصون كيفاش pour créer le modèle d'impression pour les documents تاع le logiciel Ofrisco. Ofrisco bien sûr على بالكم logiciel de gestion gratuit تقدروا تيليشارجيوه. Bon, il couvre comme les aspects de la gestion de notre entreprise, quel que soit commercial, gestion de stock, etc., facturation, etc. Le plus il est modulaire, معناتها كي تكون عندك الميتي تاعك شويه spécial تقدر تانستالي دي موديل sur mesure وين تيليزي les modules de base اللي يكونوا sur mesure le domaine d'activité تاعك. Bon, on va voir maintenant comment créer un modèle d'impression. On va connecter premièrement. Bon, le mot de passe par défaut qui compte admin pour la première utilisation, il compte mot de passe admin. Tu peux modifier, créer plusieurs utilisateurs ou modifier l'utilisateur par défaut. Le mot de passe. On va connecter. Bon, pour générer un modèle d'impression, on a au moins qu'on a une version de Microsoft Office installée sur le PC, quelle que soit la version 2007, 2010 ou bien 2013, quand ça marche. Bon, le principe le modèle d'impression, il fait quoi? Vous générez un modèle sur un document Word. Après, le logiciel va utiliser ce modèle pour générer le document en temps réel. On va voir comment faire ça. On prend un exemple. Par exemple, on veut générer un modèle d'impression facture, un nouveau modèle. Où soit un document qui existe ou bien on fait ajouter le bouton menu de Word. Bon, on a l'impression on peut générer le document au format Word ou là on peut générer à partir d'un modèle Word converti en PDF. On clique sur format Word, voilà. Choisir template à exporter. Nous pouvons créer un nombre infini de modèles d'impression. Nous allons créer pour travailler. Si on va voir la facture. Voilà, c'est basique. On a vite parce que la facture est brouillon, nouveau. ما في حتى دوني وماشي enregistré. حنا كيفاش نديرو باش نenregistrer موديل جديد. La même étape. حنا نسيزيو au lieu نخيرو le modèle, saisir le nom de le modèle تاعنا. Par exemple, c'est mon facture modèle 2. نديرو créer ويفتحنا le document Word le nom facture modèle 2. Donc c'est quoi la différence بين le Word est lancé le logiciel Word lancé directement من البيرو هو كي فتحنا لا فيناتر هذه عطانا كامل لي دوني اللي راهم في لا فاكتور كيك سو نون كليون دات ديشونس انجيكتا كامل لي دوني هادوك في الدوكيمون وورد. دوك حنا نلقاوهم هنا في الدوكيمون وورد ونحطو لومبلاسمون تاعهم وين حبينا نحطوهم. كيفاش نديرو؟ بون نروحو انسيرسيون الدوكيمون هذا اللي فتحنا جديد انسيرسيون كويك بارت شون ماد هادو لي شون هادو كامل لي شون بار ديفو تاع مايكروسوفت اوفيس وورد. حنا عندنا تاع اللوجيسيال نلقاوها propriété doc. Voilà, propriété doc يعطينا كامل لي شون لي دوني تاع لو دوكيمون اللي فتحنا منه هذا لو موديل اللي هو فاكتور. بون لي نو هنا يكونوا شويه كودي باسكو ما يطوريزيناش نديرو ان اسباس اونتر لي نو ولا نديرو اون فراز كبيره اكسيتيرا. كيفاش نعرفو؟ بون تقدر منا تعرف كل دوني صافي دير كوا. الا ما عرفش تعاود تولي لو لوجيسيال نروحو هنايا كامل لي فيناتر ديتاي فيهم افيشي لي شون. كي نديرو افيشي لي شون شنو نلقاو لو نون دو شون و لو كود تاعو اللي نلقاوه هنا وشنو واش ريبريزونطي في الوورد. فوالا نقدرو نحطو هذا هنايا وهذا اكوتي هكذا. باغ اكزومبل نقلبو حنا على لو نون دو كليون فاكتور بي تاعهم كامل لي دوني نلقاوهم هنا. بون client ok les idons. Bon voilà, nom de client avec le code terrain nom client nom client le montant module nom client. Voilà هذا l'emplacement تاع لا دوني كي نجينيرو لو موديل تخرج لنا هنايا. بون نقدروا نموديفيو كيما نحبوا l'emplacement هذا نحطوه في ان كارو نحطوه نديرو ان زون دو تكست
مايخليكش ماشي مليميتي كي تحب تموديفي الموديل دامبريسيون تاعك. دير اكزومبل هنا ان اكزومبل ماشي لازم يكون كيما لازم برك باش نعرفو كومون سا مارش. on va enregistrer, on va fermer, bon هذا le document il est vide. Là نقدروا نكريو un nouveau, on va tester un produit, enregistrer. bon نقدروا نلونسيو الوورد ولا بي دي اف. دوكا كي نفتحوا لا فينيتر تاع الوورد نلقاوه خرج لنا هنايا ان نوفو موديل فاكتور موديل 2 مع هذا. on va sélectionner le modèle هذاك. utiliser l'entête هنا كيكون عندنا اونتيت بارطاجي اونتر كامل لي دوكيمون يكون فيها لو لوغو اسم الشركه اكسيتيرا. تحب تيتيليزيها مع هذا الموديل. تحب ما تنجيكتيش لونتيت في الدوكيمون on va décocher هذا الوضع. حنا نخلوه pour le moment. الا حبيتو تخليه بار ديفولت ماشي على شاك فوا تبقى تخير لو موديل تخلي توجور utiliser ce modèle par défaut. ouvrir le document. تقدر تفتحو pour modifier pour faire des modifications ولا تقدر تلونسي l'impression directement. فوالا هذا لونتيت تاعنا. فوالا il a remplacé le nom تاع لو شون تاعنا بالنون. تسمى هنايا تشوف تقدر تبوزيسيوني لي شون لي دوني تاعك quelle que soit la complexité تاع الدوكيمون تاعك. تصغر تكبر à gauche à droite etc. voilà. pour générer un PDF تسمى le même modèle générer le PDF منو نقدروا voilà le modèle 2 ouvrir le document. هنا يفتح لنا le même document mais au format PDF pour ne pas autoriser la modification plus tard. voilà هذا ما كان. pour avoir la version تقدر تبعثوا لي par email تصيبوا في la description تحتها.